ym mhob carreg a mae stori. Sy'n rhoi ffenest i'n gorffennol ni. Sy'n adrodd ein hanes, y brwydrau a'r chwedlau. Y diwydiannau a siapiodd y byd. Y pobl dewr a ffwrnesu ffyrnig. Tyrau talsydd sy'n codi o'r tir i ddatgelu golygfeydd godidog. Diwygiadau crefyddol ac abatau sy'n ysbrydoli. Mae i bob maen ei stori. Dyma ein storiau ni. I ysbrydoli, i rannu. I ni gyd ei cadw. Lles pawb.